Чӑваш Енри пысӑк пӗлтерӗшлӗ предприятисем асӑрхану йӗркисене пӑхӑнса майӗпен ӗҫе кӳлӗнеҫҫӗ. Ҫакӑ экономикӑри лару-тӑрупа ҫыхӑннӑ. Заводсенче усал вирус сарӑласран сыхланас ӗҫ мӗнле пынипе республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев паллашрӗ. Элара заводра халӗ вӑтамран кашни кунах 2200 ҫын ӗҫе килет. Турникет патне иртнӗ чухне вара черетрисем пӗр-пӗринпе ытла ҫуммӑн ан тӑччӑр тесе кашни метр ҫурӑрах урайӗнче ҫакӑн пек йӗрсем туртса палӑртнӑ. Ҫакӑнта ҫитсен вара медиксем кашнинех температурине виҫеҫҫӗ. Ятарласа алӑ ҫинче. Мӗншӗн тесен урамра чух ҫамка пурин те сивӗ пулма пултарать. Кун каҫа кунта икӗ смена улшӑнать. Ҫавӑнпа та заводри медиксем кашни килекенпе каякана тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫакӑ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ӗҫлекенсен шутне вӑхӑтлӑх пин ытла ҫын таран чакарнине шута илсе предприяти тулли вӑйпах тӑрӑштӑр тесен халӗ пурин те сывӑ пулмалла. Температурӑллӑ ҫынсем калӑр-ха, пулкалаҫ-и? Тӑрсан-тӑрсан пулкалаҫҫӗ. Вара вӗсене килӗсене яратӑр-и? Вара вӗсене килӗсене яратпӑр, врачсене киле чӗнетпӗр. Элара авиаципе чукун ҫул тата ытти транспорт валли электрохатӗрсем кӑларать, пысӑк саккассемпе ӗҫлет. Ҫавӑнпа та кунта кунне виҫӗ хут дезинфекци тунисӗр пуҫне ытти асӑрхану йӗркисене те вырӑнти радиопа аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Эпидеми вӑхӑтӗнче ҫӗнӗрен ӗҫлеме пуҫлакан ытти предприятире те вӑхӑтлӑх улшӑнусене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Шупашкарти электроаппарат заводӗнче 3000 ытла ҫын вӑй хурать. Кунта та санитари йӗркине ҫирӗп пӑхӑнни чир сарӑласран сыхласса шанаҫҫӗ. Сменӑсенче сахалшар ҫын пултӑр тесе предприятире халӗ вунӑ тӗрлӗ графикпе тӑрӑшаҫҫӗ. Канашлусене селекторлӑ майпа ирттереҫҫӗ. Халӗ ӗҫ кӑтартӑвне тӗнчери эпидемипе ҫыхӑннӑ лару-тӑру кӑна йывӑрлатма пултарать. Ҫакӑ производствӑра кирлӗ хатӗрсене ытти тӑрӑхран илсе килнипе те ҫыхӑннӑ. Олег Николаев кашни ыйтӑва шута илчӗ. Унсӑр пуҫне завод ертӳҫине кунта ӗҫлекен икӗ инженера Раҫҫей шайӗнче палӑрнӑшӑн чысламашкӑн медальсем парса хӑварчӗ. Унтан республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Яхтинг пӗрлешӳре пулчӗ. Кунта та ӗҫлекенсен сывлӑхне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Администраци уйрӑмӗнче сывлӑша тасатакан хатӗр вырнаҫтарнӑ. Унсӑр пуҫне пурне те ятарлӑ маскӑсемпе тивӗҫтерсех тӑраҫҫӗ. Кӗҫех кунта кашни кунах 120 пин таран виҫӗ хутлӑ маскӑсем кӑларма пуҫлӗҫ. Хальлӗхе тавар илсе килессипе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем кӑна кӑштах производствӑна кансӗрлеҫҫӗ. Паллах, йывӑрлӑхсене эпир палӑртрӑмӑр. Ну, кӗтнӗ пекех вӗсем пӗрремӗш йывӑрлӑх вӑл тӗрлӗ енлӗ запчастьсем вӑхӑтра килсе ҫитменни. Иккӗмӗш вӑл тӳлев ӗҫӗсем ӗнтӗ. Ну, кӗтнӗ пекех ҫак ыйтусем ҫӗкленчӗҫ. Ҫавӑнпа та вот эпир кашни эрнере халь ВКС енӗпе тӗрлӗ совещанисем ирттеретпӗр. Паян та эп ҫакӑнта ҫак ӗҫе, ҫак ҫӳреве тухас умӗн Мишустин ертсе пынӑ совещанине хутшӑннӑччӗ. Ҫитес эрнере те пирӗн палӑртса хунӑ. Вот ҫитес совещанинче паллах ҫак ыйтусене хускатма палӑртса хутӑм хама валли. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Никита Углев.